Bienvenue à tous dan zournal an kreol. Nou get bann tit. Gouvernman pou travay ankor plis pou bann personn aze e depi 2014, gouvernman pe sey amelior lavi bann vie dimoun dan Moris, deklarasion Premie Minis azordi. Distribision 3000 kado a bann zanfan dan Upper Dagotiere yer. Premie Minis dir ki li espere ki bann fet kouma Nwel kontign mintenir linite dan pei. 340 000 dimoun inn gagn de fwa kantite kas avek CSG Income Allowance sa mwa la. Sa reprezant enn montan 1 miliar roupi ki Leta finn debourse pou sa peyman la. Epi aletranze, explozion pli gran depo petrolie an Gine, ena plizier mor. Madam, misie, bonswar. Premie Minis dir ki dan lavenir, gouvernman pou travay ankor plis pou bann vie dimoun. Zordi gramatin, dan kartie militer, ti ena enn dezene pou bann personn aze. Premie Minis inn exprim so rekonesans anver bann la. Li dir ki depi 2014, gouvernman pe fer ansort pou amelior lavi bann vie dimoun. An sa period fet fin dane la, Konsey Distrik Moka inn sezir lokazion pou invit bann dimoun aze larezion a enn dezene. Zot inn reponn an gran nonb a sa linvitasion la, kot linvite doner ti Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Dan so diskour, Prezidan Konsey Distrik Moka inn koz lor bann mezir ki gouvernman inn pran pou amelior kalite lavi bann vie dimoun. E zordi, nou ena enn Premie Minis ki tien a ker tou nou bann senior citizen ki ena. Li vreman enn Premie Minis formidab, ki ena enn vizion pou lepei, li enn dimoun sinp, onet, integ, e li ena boukou kalite dan li. Nou bizin priye Bondie ki nou gagn enn Premie Minis koumsa pou diriz nou pei. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn exprim so rekonesans anver bann dimoun trwaziem az. Li dir ki gouvernman pou fer ankor plis pou zot. 2014, kan nou, nou ti pran langazman pou ogmant zot pansion, Navin Ramgoolam avek Bérenger ti dir non, pa pou kapav fer sa. E zot ti dir, si pou ogmante, pou bizin ogmant TVA, tax. Me nou, erezman lepep inn krwar nou, erezman lepep inn fer nou vinn o gouvernman, nou ogmant zot pansion. E pa zis pou 2014, toutswit, a lavenir, tan ki nou kapav fer ankor plis pou zot, zot kapav kont lor mwa, mo gouvernman, nou pou fer ankor plis. Alor, ou bizin kone ki dimoun pe travay dan ou lintere, ki dimoun pe rod donn ou enn pli gran sipor finansie, e ki dimoun zot, zot kont, si par maler sa bann la vinn dan gouvernman, be mo pe dir zot, marke garde. Enn, swa zot nepli pou gagn ogmantasion pansion, parski pa bliye, ki zot inn dir? Zot inn dir swadizan, ah, ena bann problem ekonomik, nepli ena kas, nepli ena fon. E donk, zot pou servi sa kom pretex pou diminie pansion. Sef gouvernman dir li kont lor bann dimoun aze pou transmet zot konesans, zot valer ek zot lexperyans a bann zenn. Apre dezene la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn al a la rankont bann seki ti prezan e inn pret li o ze de selfie. Bien kontan ki nou resi fer. Bien fer. Ok. Ale, Zame nou pa pou gagn Premie Minis kouma ou. Mersi. Mwa, seki mo felisit ou, Misie Jugnauth, depi ou papa ena enn bon lamour pou mo country, pou enn Rodrig. Pou enn Rodrig. Nou osi, nou kont lor zot. Ale, namaste, namaste. Sa va? Korek. Sa va. Ah, beni zot osi. Yer ti ena selebrasion Nwel dan rezidans Lavande dan Upper Dagotiere. Inn distribie plis ki 3000 kado a bann zanfan laba. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti prezan dan sa seremoni la. Li dir ki li swete ki bann fet nasional kouma Nwel kontigne mintenir linite parmi bann Morisien. Sa fet la, se enn inisiativ District Council Moka avek CSU. Sa selebrasion la yer swar, dan kad fet Nwel, ti reyni bann abitan de rezidans Lavande dan Upper Dagotiere, ainsi ke de bann rezion avwazinant. Sa inisiativ la de Konsey Distrik Moka ainsi ke de CSU finn emervey bann tipti ainsi ki bann gran. Mo'nn bien amize zordi, Premie Minis inn donn mwa kado, mo'nn bien kontan. Zordi enn zour splendid ek mersi Premie Minis pou sa bann kado la. Mo trouv sa enn zoli zafer, tou bann zanfan gagn zoli kado, mo trouv sa kouma zot pe bien riye. Mo'nn vinn fet Nwel zordi, mo bien kontan, gagn kado. Tre bien organize, sirtou nou remersie District Council, zot inn pans pou fer sa fet la dan nou vilaz. Fer enn an depi mo abit isi, e mo bien kontan seki zot inn organize pou bann zanfan. Bien kontan seki Pravind Kumar Jugnauth pe fer. Bien, bien zoli, bann zanfan gagn kado, bien kontan. Pou mwa, se vreman enn gran, gran lazwa zordi. Mo fier de mo Premie Minis ki fer leker sa bann zanfan la kontan zordi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn tenir pou et prezan pou distribie bann kado a bann zanfan. Sef gouvernman finn ena enn panse spesial pou tou bann dimoun ki malad, ainsi ki bann dimoun ki pe viv dan bann pei kot ena lager. Mo swe se ki pa selman Nwel, me tou bann lezot gran fet ki nou selebre dan nou pei, li kontigne kre bann pon ant nou tou pou fer nou inir ankor plis, pou fer ki nou montre respe ankor plis anver sakenn, e pou fer ki nou vinn enn veritab lexanp pou lemond antie, kan nou montre sa larmoni ki existe la. E se gras a larmoni, lape e linite ki nou pou kapav fer ankor plis progre. Momem Per Nwel, mo ena enn gran travay pou al fer. Mo ena boukou kado pou al fer distribie. Ki lamazi de Nwel, biensir, ranpli leker avek plis de boner, de prosperite e bonn fet a zot. Plis ki 3000 kado finn distribie a bann zanfan dan sa rezion la. Fet Nwel, li rasanble anefe tou dimoun pou selebre ansam e dan lazwa mazi bann festivite an sa mwa desam la. Mo ti pe dir ou koumansman dan nou zournal, ena plis ki 340 000 benefisier CSG Income Allowance ki finn gagn de fwa kantite kas ki zot gagne avek MRA pou sa mwa desam la. Sa reprezant enn som 1 miliar roupi ki gouvernman inn dekese. Zordi swar, nou al a la rankont Lakshmi Ramlal, ki travay kom sef de gar. Li dir nou ki sa mezir la inn ed li fer progre dan so lavi. Apre 18 an ki li'nn travay kouma kontroler bis, Lakshmi Ramlal aster la pe okip post sef de gar. Li finn toultan travay dan so lavi pou okip so lafami e li ena trwa zanfan. Mwa, mo enn kontroler, mo misie enn labourer, mo ena de garson zimo, apre mo ena enn tipti, li ena 20 an, li fini fer HSC. Me mo bien fier kot mo ete zordi. Mo enn garson li manager, mo segon li enn inzenier, e mo tipti biento li pou al fer liniversite. E mo remersie sa gouvernman la, mo remersie li boukou pou tou seki li'nn fer kote ledikasion pou mo bann zanfan. Avek kontribision sosial zeneralize ki finn introdwir an zwiye 2022, Lakshmi finn kapav fer bann lekonomi. Depi gouvernman inn donn sa kas CSG la, mo bien kontan kom enn mama. Mo'nn fini ouver enn kont pou mo zanfan. Sa kas la, mo pe ramase enn kote pou mo zanfan kapav fer so letid ek sa kas la. Li enn gran boner pou mwa. E mo remersie Misie Pravind Jugnauth. Mo remersie li boukou ki li'nn pans nou, nou bann dimoun oba lesel. Dapre ou panse ou, ki Premie Minis pou donn nou 2000 roupi par mwa? CSG, larzan CSG. E kan ariv lafin lane, li pe donn nou 4000 roupi. Fer ou 26 000 roupi. Kisannla pou donn nou 26 000 roupi? E si ou konn garde 26 000 roupi dan ou kont labank, ki kalite kiksoz, ki kalite progre ou kapav fer pou zanfan? Mwa, mo met sa la pou zanfan mem, mwa. Aster an desam, bann benefisier kontribision sosial zeneralize, Income Allowance, pou gagn de fwa montan ki peye. Avek so nouvo bidze, Lakshmi Ramlal kapav aster aste bann kado ki avan li pa ti kapav. Dan sekter touristik, ena plis ki 120 000 touris ki'nn vinn dan Moris mwa dernie. E la, dan sa mwa desam la, Moris li bien prize par bann viziter depi deor. Bann lotel pe atann aski mwa desam osi pou pas bien an term booking. Azordi, nou finn al dan enn lotel dan lest Moris ki bien ranpli ek touris. Reportaz. Ce lundi 18 décembre, plis ki 500 touris finn swazi pou poz zot valiz dan set otel a Bel Bar. Parmi zot, ena plizier ki pe revinn a Moris pou set period festiv. Lospitalite morisienn, se zot premie swa. Nous, on vient depuis 30 ans, un mois tous les ans. Et c'est magnifique, et surtout les Mauriciens. On a voyagé un peu partout, mais il y a vraiment que les Mauriciens qui sont attentionnés et qui ont toujours le sourire. Le dinamism pre-Covid, li de retour selon bann otelie ki pe konstat enn to de ranplisaz eleve. Se enn perspektiv prometez pou terminn laprezant ane. Nou pe fer enn occupancy de 88 % pou se mwa de desam la. Se enn mwa ase spesial e koni pou le period festiv osi. E nou ena boukou, boukou de klian an se moman, minimum mwayenn de 525 klian par zour. Selon MTPA, Mauritius Tourism Promotion Authority, Moris finn bien amors sa ot sezon touristik la depi lemwa doktob, ek bann dernie estimasion pou novam 2023 konfirm set tandans. Nou trouv bann indikater o ver. Nou'nn realiz bann exelan sif an oktob e novam, nou estime le nonb anviron 120 a 125 000 touris. Lemwa desam osi s'annonce tre pozitif, ainsi ki bann prosin mwa a lavenir. Lafli de touris pe revigor egalman le moral de bann anplwaye di sekter. Set motivasion, li tradir par enn preparasion intans pou akeyir kotidiennman bann nonbre viziter, bann lekip de restorasion an partikilie, zot a rid eprev se zour-si. Ena trwa restoran ki ouver, enn restoran li kapasite 300 klian, lot bann la 100. Le 24, mo'nn met dindon, kwis de vo roti, isi main buffet, magret kanar, tartar de somon. Apre nou ena lasoup biftek krab. Apre nou ena langous griye a lakort, sa se pou le 31. E le 25 osi, nou fer meni dindon. Bann lide novatris pa manke pou met an avan lakreativite morisienn a lesel mondial. Enn atou ki pozisionn Moris kouma enn de bann meyer destinasion touristik pou selebre Noel ek le Nouvel An. Enn mo lor sekter lagrikiltir aster la, servi dronn pou filme, nou tou kone. Me servi dronn pou fann medsinn dan bann karo kann, se enn proze ki fek fer lor anviron 100 ektar pandan lakoup. Enn proze pilot par Mauritius Cane Industry Authority. Azordi, inn prezant bann rezilta sa proze la. E la, MCIA pe anvi reservi sa teknik la, e sa fwa la lor 5000 ektar lane prosenn. Pou sa proze pilot la, finn servi bann dronn pou premie fwa dan 17 sit atraver pei. Anviron 100 ektar later ki apartenir a bann ti planter ek bann konpagni sikriye konserne. Zot inn fer enn tes lor apepre 5 arpan, savedir 2 ektar kiksoz. E mo trouve li interesan. Teknik ki viz a spre bann angre dan bann karo kann, li remont a bann lane 70 dan Moris, li ena lobzektif ogmant tener dan kantite disik. Vinn blok lapous de bann dernie fey ki pe pouse anwo. De se fe, laplant, li aret vezetativman, li aret devlope, e tou lesik ki bann fey anwo prodwir, li konverti an disik e li akimile dan lezantreneu, an laparti siperyer de latiz. Alor ki rekolt pre pou fini, bann rezilta sa proze la avek lapor bann dronn finn prezante dan kartie zeneral MCIA. Teknik la ena plizier lavantaz. Le drone permet nou de travay dan bann ti parsel e nou vol ke 2 met above le canopy, savedir il n'y a pas de risque. Nou bann rezilta montre ki nou, lefikasite di prodwi petet li meyer ke seki nou ti pe aplike avek elikopter ou bann ULM dan lepase. Dan lord zeneral, nou gagn ant 5 a 7 kilo de sik par tonn de kann an plis. O nivo bann lotorite, pe pans deza pou prosenn rekolt. Lobzektif se servi bann dronn lor enn siperfisi 5000 ektar, seki pou permet ogmant prodiksion. Nou panse ki lane prosenn, nou pou al ziska 5000 ektar. E definitivman, tou bann planter, tou konfondi, ke se swa peti planter, ke se swa le corporate planters, zot tou pou ena posibilite pou servi miriser. E nou, nou pou donn fasilite avek bann dronn, kan bann planter pe gagn bann renimerasion adisionel lor zot prodiksion de sik, definitivman, zot pou pli motive e al replante, e sirtou sa pou ogmant prodiktivite e nou pou gagn pli boukou kann. Mauritius Cane Industry Authority presize par ayer ki rekolt 2023 pou meyer ki lane davan, li pe prevwar enn os dan prodiksion disik ek osi enn meyer pri. Minister Lozman inn prezant enn master plan pou lavil Curepipe azordi. Se enn plan ki montre bann nouvo devlopman dan sa lavil la. Par exanp, enn urban terminal dan La Vigie ek osi konstriksion lakaz. Ena egalman bann devlopman pou deblok trafik routie. Lelaborasion de sa master plan la pe mark enn etap inportan dan listwar de lirbanism a Curepipe. Sa plan direkter la pe definir enn vizion pou lavenir de Curepipe. Li baze lor konpreansion aprofondi de bann aspirasion de bann abitan de lavil. Se enn gran, gran devlopman pou Curepipe e nou, bann abitan, nou fier. Sa proze la, sa mervey sa. Sa formidab sa. Pe tourn, mo dir, lavil Curepipe, mo dir, modern. Larive metro dan Lavil Limier ek so extansion a La Vigie pou donn nou enn oportinite inik pou repans a lamenazman di sant-vil. Metro pe demare, komansman de lane prosenn, pe demare Jan Palach, li pe pas lao, lor sime, e li pou rant lor La Vigie apre ansien TA, apre SGS. Metro pou aret la e li pou al ziska la Gare du Nord Port-Louis, avek posibilite extansion ver le sid. Se la ki nou pe ranz nouvo bazar ek lafwar pou Curepipe, se la ki nou pe ranz nouvo pisinn Curepipe. Sa dokiman la pe propoz enn ansam de proze anbisie ki, enn fwa realize, pou transform lavil de Curepipe an enn landrwa ankor meyer pou viv, pou travay ek pou vizite. Ena plis ki 110 000 dimoun ki travers lavil de Curepipe, tranzite par lavil de Curepipe par zour. Nou ena enn plan kot nou pe anvi amenn Curepipe, kot nou anvi amenn lavil la, ek sa li pou devlope ansam avek bann abitan, ek bann operater ekonomik, bann investiser pou vinn investi a Curepipe. Alor ki sertin de sa bann proze la deza ankour, bann lezot zot ankor a letid, ek pou donn plis detay lor zot enn fwa ki zot inn finalize. Sepandan, Minister Amenazman de bann Teritwar pe ankouraz bann abitan pou konsilte sa plan la ek fer par de zot lopinion pou ki kapav rann sa vizion la enn realite. Ena tou kalite zouzou ki vande sak lane dan magazin, sipermarse, swa kot bann marsan lor sime. Li bien inportan pou fer ansort ki bann zouzou zot pa danzere pou bann zanfan. Minister Komers dir ki bann komersan bizin respekte lalwa e fer ansort ki zot bann zouzou li reponn a bann norm sekirite. Avek Nwel ki pe aprose, zordi matin dan Rose Hill, plizier dimoun finn diriz zot ver bann magazin zwe. Plizier paran pe fer plis an plis atansion kan zot pe swazir bann zwe pou zot zanfan. Mo finn aste enn zwe pou mo nies, li ena 3 an. Nou bizin kone ki nou pou donn li, pou enn bann zwe ki li pa pou blese, e ki li pou kapav profit li, li pou kapav amize. Li osi bien inportan pou ki bann propriyeter magazin asire ki bann zwe ki zot pe inporte respekte bann norm sekirite ki pou kontribie a rann sa marse la plis sekirize. Nou asire ki tou sa bann zwe la, zot ena bann sertifika MSB, ena bann paran osi, kan zot pou vinn magazin, inportan zot met lanfaz lor la, premie zafer, zot get lor bwat mem. Eski zot zanfan pou kapav zwe sa? Si ena enn Lego, par exanp, eski zot fer nou ouver, gete, sepa Lego la, ki groser li ete, eski zanfan la, parski li met sa dan labous. O nivo Minister Komers ek Proteksion Konsomater, bann mezir kontrol pe ranforsi dan sa peryod fet la pou garanti sekirite bann zwe ki lor marse. Durant toute l'année, et là spécifiquement pendant cette période festive-là, les officiers de la Consumer Affairs Unit nou fer beaucoup de descentes sur le terrain, surtout dans les magasins de jouets, pou nou asire ki bann zwe dapre bann norm ki sur le marché. E mo kapav asir ou, si zame ena bann zwe ki pa dapre bann norm, nou pou sezi sa bann zwe la. Mais jusqu'à l'heure, on n'a pas eu ces jouets-là. Piblik konseye pou pa aste bann zwe san etiket sekirite e signal lotorite dan bann ka parey. Aletranze, explozion dan pei Gine, pli gran depo petrolie dan sa pei la inn exploze dan lanwit yer dan lakapital Conakry. Ena plizier dimoun inn mor. Ver 3h30 azordi, dife ti pe touzour pran e swit a sa insidan la, gouvernman inn deside pou ferm bann lekol, bann administrasion ek bann stasion lesans azordi. Letan kouma pou ete zordi ek demin, lapaz meteo. Ena enn watch gro lapli ki an viger dan Moris, e sa li pou valab ziska demin 11h. Bann kondision atmosferik li bien instab lor larezion e sa pe koz formasion bann niaz avek loraz. Aswar, letan pou kouver avek bann lapli, prinsipalman dan lest ek dan lenor. Pli tar dan lanwit, pou ena bann lapli ki pou pli frekan avek loraz, ek sa, li pou repann dan bann lezot sekter. Lesiel pou res kouver demin avek gro lapli loraz. Bann lapli la parfwa li pou modere ek parfwa li pou for. Divan pou soufle depi nor-est, 15 kilomet er, li pou vinn leze ek variab pandan lanwit. Lamer azite andeor resif avek bann oul sid-west, 1 met 50. Soley pou leve 5h25 demin gramatin e demin tanto soley pou kouse 18h47. Zournal terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.